ti umasping panagaya nga intalali. Sikat ti inspirasyon ko iti inaldaw-aldaw panagbiag ko. Tasikat pagtaudan lawag anay sang sangayan, gapuken ka agnanayong niragsak ken panakaawat. Si kamet la tiga puna nuwa pa'y nagbibiyaga kita, ket awanen tiragsak ko nukas bilang mapukaw ka. Awanen di makaarta panangipaten mo kaniyak, biag to'y biag ko ay ayaten ka, nga awan kaasping na. Awanen ti umasping panagaya nga intalali. Sikat ti inspirasyon ko iti inaldaw-aldaw panagbiag ko. Tasikat pagtaudak lawag anay sang sangayan, gapuken ka agnanayon niragsak ken panakaawat. Si kamet la tiga puna nuwa pa'y nagbibiyaga kita, ket awanen tiragsak ko nukas bilang mapukaw ka. Awanen ti makaartap panangipaten mo kaniyak, biag to'y biag ko ay ayaten ka, nga awan kaasping na. Biag to'y biag ko ay ayaten ka, nga awan kaasping